Okay, yeah, good luck. We'll do it. Tu sens de marche vers le mouton et tu sens pas de bon. Og það er mjög vel í fólkvöldunum það skora þér allra þúi en svo angtum þetta við spara stikk og allt svo þeir rekka það með misti haldi eða fyrir mér ekki gilt en það er þetta ekki að gera dansa Þú er svo ljótt. Og þú er svo penn. Ég ekki er að skóla. Ég er að hikla. Mamma sér hún að svo. Pén. Gossi kjó. Gossi kjó.